sepenuhnya oleh Portugis. Mereka mengadakan pelbagai jenis sekatan terhadap kapal-kapal dagang dengan pelbagai jenis cukai untuk memonopoli perdagangan rempah. Kesannya kegemilangan pelabuhan Melaka hilang dan aktiviti perdagangan menyebar ke beberapa kota pelabuhan Melayu yang lain. Antaranya ke pelabuhan Pauteri di Makassar, Sulawesi. Kalau kita lihat salah satu kemajuan Makassar, karena kemunduran Melaka, ya. Jadi ketika Melaka itu mengalami kemunduran, akhirnya hampir semua pedagang-pedagang Melayu yang ada di Melaka itu banyak pindah ke Makassar. Perpindahan orang-orang Melayu membuat aktivitas di Makassar itu semakin mendorong kawasan Indonesia Timur sebagai imperu perdagangan, karena kita ketahui bahwa di kawasan timur ini kan banyak menghasilkan rempah-rempah. Nah, inilah menjadi ujung tombak daripada Kesultanan Goa karena komoditas itu. Kepesatan aktiviti maritim di Pelabuhan Makassar menyebabkan timbul masalah baru. Undang-undang Laut Melayu didapati perlu ditambah baik karena suasana perdagangan dan saiz kapal yang sudah jauh berubah pada waktu itu. Akhirnya, Amanah Gapa, Ketua Kumpulan Pedagang di Makassar, telah diminta untuk merangka satu peraturan pelayaran dan perdagangan bagi para pedagang di Pelabuhan Makassar itu. Peraturan itu kemudian dikenali sebagai hukum perkapalan dan perdagangan Amanah Gapa. Jadi hukum ini walaupun tidak sama dengan apa yang terdapat dalam Undang-Undang Laut Melaka, sebab dia ada menyatakan tentang tambang, dia ada menyatakan tentang peraturan berdagang, tapi tidak sama. Namun demikian, kita merasakan ada inspirasi daripada Undang-Undang Laut Melaka itu yang telah menyebabkan orang-orang Bugis, pedagang-pedagang Bugis di Makassar itu meminta Amanah Gapa supaya menyusun satu peraturan untuk mereka. Hukum Amanah Gapa itu ada 21 pasal, ya. Kalau saya melihat, kalau saya tidak salah, hukum pelayaran Melaka itu tidak cukup 10 pasal, ya. Jadi kemajuan-kemajuan dengan menjawab kekinian, termasuk karena VOC ini kan sangat dramatis menggenjot ini orang-orang Melayu dan orang-orang Bugis, sehingga di situ banyak pengaturan-pengaturan, misalnya bagaimana tanggung jawab, ya, tanggung jawab setiap pedagang. Ada namanya misalnya konsep samatula, ya. Jadi semua barang yang diperdagangkan itu tanggung jawab sepenuhnya oleh pemilik perahu, ya. Kalau di hukum Melaka tidak ada seperti itu, karena itu sesuai dengan tantangannya, ya. Abad ke-15 dan abad ke-17 itu kan 2 abad. Jadi saya kira kekurangan yang ada di hukum pelayaran Melaka itu sangat mendapat ilham, dan itu menjadi kelebihan-kelebihan di hukum pelayaran Amanah Gapa, ya. Jadi penyempurnaan hukum pelayaran Melaka akan kita bisa lihat dengan disempurnakan adanya hukum pelayaran Amanah Gapa.
Melayu telah dapat memikirkan seluruh aspek kelautan itu. Mereka dapat memikirkan tentang jenayah dalam perahu. Mereka dapat memikirkan tentang jawatan-jawatan apa yang patut ada dalam perahu, dan tugas-tugas jawatan itu. Kalau mereka boleh memikirkan perahu itu membawa barang, jadi bagaimana barang-barang itu nak dikendalikan. Ya, perahu juga membawa penumpang, jadi bagaimana penumpang nak dikendalikan. Bagaimana nak mengatasi jenayah dalam perahu. Jadi ini semua sudah dialami oleh orang Melayu dah ratus tahun, ribuan tahun, dan akhirnya mereka merumuskan itu dan dapat menurunkan. Tetapi dengan perbincangan beberapa orang nakhoda utama di Melaka pada masa itu, akhirnya dirumuskan, dibuat satu undang-undang yang dipanggil Undang-Undang Laut Melaka. Dalam konteks negara Malaysia kita hari ini, kita seharusnya berbangga kerana kita mempunyai satu ketamadunan Melayu yang menjadi induk pada abad ke-15 suatu ketika dahulu, iaitu Kesultanan Melayu Melaka. Undang-undang Melayu ini atau hukum kanun dan Undang-Undang Laut Melaka ini adalah bukti bahawa Kesultanan Melayu Melaka wujud pada suatu ketika dulu. Dan Kesultanan Melayu Melaka ini adalah satu kesultanan yang menjadi perintis kepada berkembangnya tamadun-tamadun Melayu yang lain pada abad-abad berikutnya. Lebih membanggakan, Undang-Undang Laut Melaka telah digunakan pakai oleh semua pedagang tempatan dan antarabangsa dalam pelayaran di Selat Melaka dan seluruh perairan di alam Melayu. Hakikat ini menunjukkan kebijaksanaan para nakhoda Melayu dan tingginya martabat serta kedaulatan Kesultanan Melayu Melaka di mata dunia.